Hola. Victoria, quítate de la cámara. Hola. Hoy vamos a hacer una pizza con la pioja de mi hermana. Como que pioja, pioja tu abuela. Ash, bueno, sí, hoy vamos a hacer una pizza con mi hermana. Y bueno, empecemos. Dina segura que sí sabes cocinar. Sí, Victoria sí sé cocinar, eso creo. La pizza se está cocinando y tengo miedo. La pizza ya está lista. Un poco quemada, pero está lista. Esta pizza sabe a miel. Jeje, tan linda, mi hermanita. Bueno, eso sería toda. Gracias por ver.